أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala subhanahu wa ta'ala tentu la miŋ jarata ka tentu. Wo koolaa n be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta, a niŋ a la dookuuɲoolu muumee. N be APRC diŋolu kontoŋ na minnu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, n be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maronde Murtala, ɲiŋ dimaasi luŋo tilibuloo la, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, Mansa Kallenke Kiitiiteelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yawmil bi yawmil, luŋo le ka luŋo joo. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Mansa Kallenke Kiitiiteelaa Mansoo, a la waatoo le siita. Gambia Coalition Government, Seytaani Mansakundaa, Adama Barrow la mansayaa koto. President Adama Barrow, ŋa ɲiŋ fo i ye le, n be a fonfoŋ na i ye, n be a fonfoŋ na i ye. Ŋa a fo i ye le, Adama Barrow, i la security bundaa a jiibee. Adama Barrow, i be jikiriŋ soojaroolu miŋ na, i ye minnu nakindi i faŋ bala, jamfaa jawu baa, i ye wo le siti i kamma, i la jamfaa moota le. I la jamfaa ɲiŋ a moota le. I bo la i koto le. President Adama Barrow, soojaroolu le ye i surround. Soojaroolu le ye i surround, i naata i kaŋ. I niŋ kidoo. Kidoo ɲiŋ a maŋ kuma. Kidoo ɲiŋ a maŋ kuma. I ye jamfaa le siti i kamma, jamfaa miŋ ye a loŋ ko a moota le. Bankoo seyindi kayiroo kono, i ye kayiroo soto, Adama Barrow. Niŋ i ko i maŋ taa bankoo seyindi la niŋ kayiroo la, niŋ i maŋ ke furee ti, i be barama la saŋarake. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. A meeta ka diyaamu i ye le, Adama Barrow, mee koŋ. Ŋa a fo i ye le a meeta ko, a diyaata moo wo moo ye wo, a kuyaata moo wo moo ye, bii tiloo la, ite loŋ Gambia la president ti. I taaɲaa be saŋara la, Adama Barrow. I taaɲaa a be saŋara la. Economic force, i ye minnu ke i faŋ bala, the so-called economic force, i be bo la i koto le. I be bo la i koto le, Adama Barrow. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Kayiroo le ka a ɲaatiliŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. Bankoo siirantiyo ka muru naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A diyaata Gambian wo Gambian ye, a kuyaata Gambian wo Gambian ye, bankoo siirantiyo a ka muru naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. A meeta ka a fonfoŋ ali ye le, a bi naa le, a bi naa le, a bi naa le, ali ka barata ka a moyi le. Insha Allah, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, ali be a je la Gambia bankoo kaŋ, ate mee la baake. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya A.J. Jammeh Babil Mansa, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, ate mee la, Gambia diŋolu, ali be a je la President Jammeh muruta naŋ Gambia bankoo kaŋ, a muruta a la siiraŋo kaŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ maŋ laa wo kumakaŋo la. Taa i jikita moori wo moori la ɲiŋ duniyaa kono, i jikita moori wo moori la ɲiŋ duniyaa kono, i ye a fo a ye rastakaaroo ke, a ye a tandi i la jumaa lemu Gambia la president ti. Anduŋ fanaŋ a fo a ye tooɲaa fo i ye, a niŋ Ala ɲaasilaŋo samba. President Jammeh naaɲaa, a ye a tandi i la, a ye a fo i ye. Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, Gambia diŋ kendoolu, ali ŋa finti ŋa tuuboo seyindi. Ali ŋa finti ŋa tuuboo seyi Babil Mansa ma. A la waatoo le siita, a bi naa kaŋ, a niŋ sembe baa le bi naa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. A be muru la naŋ, a niŋ sembe baa le be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa wolu ye i bandiŋ ne. President Jammeh la naa Gambia bankoo kaŋ, a niŋ Adama Barrow be fo la ɲoo koo le. A niŋ Adama Barrow be fo la ɲoo koo le. Insha Allahu Rabbi, waatoo siita le. Ala la waatoo le siita. President Jammeh taata foɲondiŋolu la. President Jammeh taata foɲondiŋolu la. Moo jamaa jikilateeta. Wo buka baayi. Aniŋ Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, a taata le fo waatoo doo bi a taata, misilimoolu dammaa lafita ka jikilatee. Fo i lafita ka jikilatee. Ala Maarii Mansa Tallaa ye miŋ laa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam kaŋ, a maŋ wo laa President Jammeh kaŋ. Woto n se ɲiŋ loŋ ko, i ye kuu wo kuu je a keta, sababoo le be a la. Ala ka kuwo doo ke, a koolaa bee mu kayiroo le ti. President Jammeh la bo Gambia bankoo kaŋ a fintita. A be muru la naŋ, kayiroo le be sabati la Gambia bankoo kaŋ. President Jammeh la fintoo Gambia bankoo kaŋ, a ye a yitandi President Jammeh la le ko, jumaa le mu i kendoolu ti, aniŋ jumaa le mu i jawoolu ti. A ye a yitandi a la le ko, jumaa le mu i jawoolu ti, aniŋ jumaa le mu i kendoolu ti. A ye a yitandi Gambia diŋolu fanaŋ leŋ, jumaa le mu imam kendoolu ti, aniŋ jumaa le mu imam kuruŋolu ti. Ala Maarii Mansa Tallaa ye a yitandi Gambia diŋolu la. Ala Maarii Mansa Tallaa ye a yitandi Gambia diŋolu la, jumaa le mu bankoo tiɲaalaalu ti. Ala Maarii Mansa Tallaa ye wo bee yitandi le. President Jammeh la bo Gambia bankoo kaŋ, a ye Gambia diŋ jamaa le fanaŋ karandi. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, a be muru la naŋ koteke, a be bankoo taa la. Annabiyoŋ jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko ɲiŋ koleyaa siifaa laata i kaŋ ne. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam be moolu le kono. Annabillahi Yusuf alayhi salatu wasalam, a fanaŋ be moolu le kono. Ibrahim, Suleyman, ɲiŋ koleyaa siifaa laata i bee kaŋ ne. I muruta naŋ i la siiraŋo kaŋ i ye a taa. President Jammeh be duŋ na Gambia bankoo kaŋ komi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam dunta Makka bankoo kaŋ ɲaameŋ. President Jammeh be duŋ na Gambia bankoo kaŋ wo le ɲaama. I be a dandaŋ naŋ, i be a dandaŋ naŋ a be taa la State House. Gambia diŋ wo Gambia diŋ maŋ laa ɲiŋ na, ali ŋa sii, m be a je la a te mee la baake, insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, bankoo diŋ kendoolu, Gambia diŋ kendoolu, m be a fo la ali ye ko, ali sii ali la korodaalu kono, ali ye tenkuŋ, ali sii Gambia bankoo kaŋ, ali ye tenkuŋ, tana wo tana maŋ tara ke la Gambia bankoo kaŋ, 3 years jot na, a be fail la le niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. 3 years jot na, a be fail la le. Moo kana a fo ko m be bori la ŋa n na korodaa bula ŋa taa bantala bankoo kaŋ. Moo kana bori ka a fo ko m be n na korodaa le bula la m bi taa la. Insha Allahu Rabbi, kuu wo kuu maŋ tara ke la Gambia bankoo kaŋ. President Jammeh bi naa le, aniŋ yele kiliŋ a te bo na Gambia bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala Maarii Mansa Tallaa la. 3 years jot na, a maŋ taa futa la jee. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, Mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, 3 years jot na, a maŋ taa futa la jee. Insha Allah, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Waatoo siita le. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Bankoo diŋ kendoo, moo miŋ ye a la bankoo kanu, moo miŋ lafita a la bankoo la, wo buka lafi fitinoo la a la bankoo kaŋ. Wo buka lafi fitinoo la a la bankoo kaŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye a loŋ ko i batakuŋo ye a seere Gambia bankoo le kaŋ, kana sila, kana bori ka bankoo bula. 3 years jot na, i be fail la le. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, i be fail la le. Atolu moo kuruŋolu miŋ be ali la kuriyaa la duuma. Waati wo waati niŋ APRC political party fintita ka taa rally la, walla i ka taa programoolu la, ali ka ali la feere jawoolu laa le. Ali ka tara ali la kuriyaa kuwolu la. Moolu le ɲaa be a la, m be siiriŋ tek, m be ali jiibee la. APRC diŋolu be daa wo daa, ka bo naŋ URR, CRR, LRR, North Bank Region, Upper River Region, aniŋ West Coast Region, ali finti, 23rd of November, ali finti ali ye a juura. Ali finti ali ye a juura. Atolu bankoo diŋ kuruŋolu, bankoo jawolu, ali be ali la feeroo miŋ na, ali kana a baayi de. Niŋ ali ye a baayi, atolu maŋ ke bankoo diŋ kendoolu ti. Niŋ ali ye a baayi, ali be ali la feeroo miŋ la kaŋ, niŋ ali ye a baayi, atolu maŋ ke bankoo diŋ kendoolu ti. Political partyolu ka finti jaŋ ne ka taa rally, ka taa i la kuwolu la. Ali buka i attack, Ali buka kuu jawolu ke i la. Waati wo waati niŋ APRC fintita, ali ka tara ali la haasidiyaa niŋ ali la kondanteyaa la. Ali kana a bayi de. Ɲiŋ siloo ali kana a bayi de. I ye a loŋ ali ye a fo nuŋ kabiriŋ APRC be daa kaŋ Brikama. M maŋ a loŋ moori jumaa le ye ali danda la fo ali ye a bayi, ali ɲanta finti la nuŋ Faara to, ali ɲanta ka finti le nuŋ ali ye APRC la convoyoo attack nuŋ. Ali ɲanta ka finti le nuŋ ali ye a attack. Niŋ ali ye a attack nuŋ, billahi, wallahi, tallahi, a be ke la ali fee le. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, a diyaata wo, a kuyaata wo, ɲiŋ rally a be ke la Gambia bankoo kaŋ ne. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala sonta. APRC diŋolu, ali ali tuloo kaasi APRC jawolu la kumakaŋolu la, minnu ka a fo ko President Jammeh maŋ taa muru naŋ Gambia bankoo kaŋ koteke. I be kuma kalantaŋ foolu la. Billahi, wallahi, tallahi, i be kuma kalantaŋ foolu la. Moo wo moo ka loo a ka a fo ko President Jammeh nene maŋ taa muru naŋ Gambia bankoo kaŋ, nte Muhammad Maranko, a maarii maŋ tooɲaa fo. Billahi, wallahi, tallahi, a maŋ tooɲaa fo. Aniŋ moo wo moo ka loo a ka a fo President Jammeh niŋ a jiita Gambia bankoo kaŋ, a be taa TRRC le, a maŋ tooɲaa fo. Wo kewo maŋ tara TRRC, miŋ be haaɲi la ka a ɲaatiliŋ President Jammeh, ka President Jammeh ɲininkaa, nte maŋ wo kee je TRRC. Ɲiŋ TRRC a be buruka la le Gambia bankoo kaŋ ne. A maŋ mee baake faŋ. Woto APRC diŋolu be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko ali finti. Insha Allahu Rabbi. APRC diŋolu, Babel Mansa be a siŋo loo la Gambia bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, m buka ali neenee. M buka ali neenee. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a be a siŋo loo la Gambia bankoo kaŋ, a be taa la State House. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. Faniyaa le ye a bondi Gambia bankoo kaŋ, tooɲaa le be a muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. APRC diŋolu, ali ali tuloo kaasi ɲiŋ moolu la kumakaŋolu la, i maŋ ke APRC diŋ ti, i maŋ lafi APRC la kayiroo la. A keta APRC diŋ wo diŋ ti, a fintita ka a fo ko President Jammeh te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Nte maŋ jiki President Jammeh la naa la ɲiŋ Gambia bankoo koteke, nte maŋ laa ko a be naa jaŋ koteke le. A maarii maŋ ke APRC diŋo ti. Wo maarii maŋ ke APRC diŋo ti. Ite ko i ye APRC kanu le, ite ye Babel Mansa kanu le, ite ka loo i ka a fo moolu ye ko President Jammeh maŋ taa siŋo muru la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Ite ka i faŋ kumandi ko ite mu APRC diŋo le ti. Nte Muhammad Maranko, i maarii maŋ ke APRC diŋo ti. Billahi, wallahi, tallahi, i maŋ ke APRC diŋo ti. I buka i la ɲiŋ kumakaŋ jawolu moyi de. Fo niŋ rally siita, APRC la programoo siita, i ka ɲiŋ kumakaŋ siifaalu moyi. APRC diŋolu, ali ali tuloo kaasi ɲiŋ kumakaŋ siifaalu la. N ka ali ko n ka miŋ fo ali ye, wo le mu tooɲaa ti. Billahi, wallahi, tallahi, n ka miŋ fo ali ye, wo le mu tooɲaa ti. Babel Mansa be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi. Gambia diŋ jamaa be siiboo kaŋ Babel Mansa la. Gambia diŋ jamaa be siiboo kaŋ Babel Mansa la naa la Gambia bankoo kaŋ. A koyita ɲiŋ mansakundaa ma le fer ko Babel Mansa be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. A koyita i ma le fer. Muŋ ne ye a tinna i ka a la feŋolu seyindi? Muŋ ne ye a tinna i ka a la feŋolu seyindi? Ala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. Hum hum kun fayakun, a la waatoo le siita. Gambia imaamoolu, imaamu kendoolu, ali ali la loo dulaa muta a ye bambaŋ. Imaamu kendoolu, ali kuma, ali continue ka kuma ka tooɲaa fo Gambia diŋolu ye, miŋ be keeriŋ. Ali ye muŋ ne fo tribalism to? Ali ye muŋ ne fo kondanteyaa to? Ali continue ka wo diyaamu. Aniŋ Ala Maarii Mansa Taalaa ye muŋ ne fo democracy to? Ɲiŋ seetaani-cracy miŋ be bankoo kaŋ, ali continue ka diyaamu ka a fo Gambia diŋolu ye. President Jammeh, Gambia diŋolu be soŋ na a ma le by force. Waatoo ɲiŋ ne siita. A be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a be bankoo mara la. Gambia diŋ wo Gambia diŋ be bankoo kaŋ, i be a enjoy la Gambia bankoo kaŋ. Bankoo dinkuroŋolu be bankoo bula la i be taa la. Bankoo diŋ jawolu be bankoo bula la i be taa la. Ala la waatoo le siita. Hum hum kun fayakun. APRC diŋolu be daa wo daa, ali finti. On the 23rd of November, ali finti, ali taa rally la. Ali finti, ali taa rally la. Waatoo le siita de. Meeta ka diyaamu ali ye, n ka a fo ali ye Babil Mansa Bina le. Ali ka a miira n ka ali neenee le. N buka ali neenee. Wallahi, n buka ali neenee. N buka ali neenee. Ala la waatoo le siita. Bankoo diŋ kuruŋolu, ali paree de. Bankoo jawolu, ali paree de, ali la bakoolu sika. Ali la bakoolu sika de. President Jammeh ka duŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. President Jammeh, a bi naa a kaŋ naŋ ne de. Atolu minnu ka ali faŋ kumandi kee kendoo la, ali ko niŋ President Jammeh jiita Gambia bankoo kaŋ, ali be a samba la Mile 2 le. Ali paree, a ka naa naŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi, ali paree, a ka naa le. Atolu miŋ ka a fo ko President Jammeh te a siŋo loo la Gambia bankoo kaŋ koteke, a ka naa le de. N ka ali ye kee le ɲoo daŋ ne. Kewo niŋ a be laariŋ a la musoo kooma, a ka ke kewo le ti. Bari niŋ kewolu benta daameŋ to, i ka ɲoo fuu kurutoo la le. Allahu akbar. President Jammeh diyaamuta jaŋ, a ko moo be muruŋ puloo to, jamaa borita, kee jamaa borita i bankoo bula i taata. I ka a la audio moyi, kee jolu ka i fara. Sako niŋ wo jiita Gambia bankoo kaŋ, i be ke la ɲaadii le? Hey, ali ali tuloo kaasi ɲiŋ moo siifaalu la kumakaŋolu la. Billahi, wallahi, tallahi, ali ali tuloo kaasi i la kumakaŋolu la. Allahu akbaru. Ali ŋa taa de. Ali ŋa taa. Ali kana a bayi de. Atolu bankoo diŋ kuruŋolu, bankoo jawolu, ali be ali la feeroo miŋ la kaŋ, ali kana a bayi de, ali continue a la. Gambia security personnel, m be ali danda la la, m be a fo la le ko, moo wo moo ye a loŋ ko i ye uniformoo duŋ ne puru ka Gambia diŋolu niyo tankandi, puru ka kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ moo kuruŋolu miŋ be i la kuriyaa la, ali ali daa bondi jee. Ɲiŋ miŋ be i la kuriyaa la, ali ali daa bondi jee. Masana Kinte niŋ a la moolu be kuriyaa kono bee la duuma, ali ali daa bondi jee. Ali wo factory, ali ye joroolu maabo daameŋ to. Billahi, wallahi, tallahi, ali be nimisa la le. Billahi, wallahi, tallahi, ali be nimisa la le. Atolu ye fitinoo mala Gambia bankoo kaŋ, atolu ye kana. Atolu mu kee kendoo le ti. Ali ka joroolu maabo muŋ ne la? Atolu mu kee kendoo le ti. Ali ka joroolu maabo muŋ ne la? Hey, Gambia diŋolu, ali finti, ali taa ali la kuwolu la. Moo kana sila. Billahi, wallahi, tallahi, moo kana sila. Ali finti, ali taa ali la kuwolu la. 3 years jot na, i be feel la le. M maŋ tara ali neenee kaŋ, i be feel la le. Kuu ka yeera. Kuu be yeera kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i ye a je, i be tenkuŋ na le. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i ye a je, i be tenkuŋ na le. Ali ŋa taa de. Ali ŋa taa. N ko, kewolu ye ɲoo daŋ ne. Minnu be kuma kaŋ waati wo waati, Babil Mansa te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a te naa, a te naa, a te naa. I be loo la media to, i be a fo la a te naa la. Ali ka muŋ ne bori? Ali ka muŋ ne bori? Ali sii, ali ye a batu. Ali sii, ali ye a batu bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Ala Maarii Mansa Taalaa miŋ loŋ, wo kaaɲanta le. Ala subhanahu wa taala miŋ loŋ, a kaaɲanta. APRC diŋolu be daa wo daa, ali finti. Ali finti, ali taa rally la. Ɲiŋ ŋunuŋunoo bee be kuma kaŋ niŋ duuma le, i be a fo kaŋ, i be a je la puru ka a je ɲiŋ rally ye stop. I maŋ wo semboo soto. APRC mu Gambia diŋolu la party le ti. Gambia diŋolu le taa mu. I ka muŋ ne sila? I ko itolu lemu political party baa ti Gambia bankoo kaŋ. I ka muŋ ne sila? I ko itolu le ye Babil Mansa bayi Gambia bankoo kaŋ. I ka muŋ ne sila koteke? I ka muŋ ne sila? Itolu ye a loŋ miŋ be keriŋ. Itolu ye a loŋ miŋ be keriŋ. Bankoo siirantiyo, a ka naa la bankoo taa le. Bankoo siirantiyo, a ka naa la bankoo taa le. Aniŋ atolu musoolu, atolu musu kuruŋolu, m be ali danda la la, ali tenkuŋ. Kewo niŋ a la kurutoo, kewo niŋ a la kurutoo, kewo aniŋ a la kurutoo, i ka atolu musoolu puus. I ka atolu puus. Ali tenkuŋ. Niŋ ali maŋ tenkuŋ, Billahi, wallahi, tallahi, m be ali tenkundi la. Atolu miŋ be ali la kuriyaa kuwolu bee la duuma. Kewo niŋ a la kurutoo, a be sii la, a be atolu puusi la. Ali tenkuŋ. Kewolu, ali musu kendoo ɲini ali diŋolu ye. Ali baa kendoo ɲini ali diŋolu ye. Atolu miŋ ka ɲiŋ musu siifaalu futuu, i ka taa sii TRRC, i ka wuliyaa baa laa moo kiliŋ kaŋ, i ka faniyaa laa i faŋ kaŋ, i ka a fo ko, i ka nte rape le, nte laaɲooyaa le. Wo le diŋo be ke la ɲaa, ali a loŋ ko alikiyaama looluŋo la, ali niŋ ali diŋolu be kiiti la le alikiyaama looluŋo la. Atolu kewolu miŋ ye musu siifaalu futuu, i ka taa sii TRRC, i ka a bee ke faniyaa ti, i ka loo duniyaa kono, i ka a fo ko kewo le nte laaɲooyaa diyaakuyaa. A tara faniyaa loŋ. A loŋ ko a diŋo malundi ɲaameŋ, alikiyaama looluŋo la, Ala Maarii Mansa Tallaa be ite kewo kiitindi la le. I niŋ i diŋo, a be kiitoo te la ali teema le. Kaatu i ye baa furuŋo le ɲini a ye. I ye baa furuŋo, i ye wo le ɲini a ye. Naaɲolu, m baari musoolu, ali kee kendoo ɲini ali diŋolu ye. Ali faa kendoo ɲini ali diŋolu ye. Faalu miŋ be taa sii la TRRC, i maŋ sila Ala la, i be faniyaa baa fo kaŋ, siniŋ saama moolu be i buloo coodi la wolu le, i be a fo la ko ɲiŋ diŋ kaari a faamaa le ɲiŋ ti nuŋ. Ali ye ali diŋo faa maloo la. Ali a loŋ ko yoomal kiyaama looluŋo la, ali niŋ ali diŋolu be kiiti la le. A naata soto la Seydina Umar la waatoo la. Kewo taata musoo ɲini, musoo miŋ ye, kewo naafuloo be a bulu. Kaabiiloo bee la caka musoo, a taata wo le futuu. Kaatu naafuloo le be a bulu. A niŋ wo ye diŋo miŋ soto, diŋo ye a faa buutee. Diŋo a ye a faamaa buutee. I naata Umar yaa. I ye diŋo samba Umar yaa. Faa naata a ko Umar bun Khattab ye ko, n diŋo le ye n buutee. Umar ko ali diŋo saba puru ka a lipa. Diŋo ko Umar ye ko, loo janniŋ i be n lipa la. A ko a ye, Umar, Ala Maarii Mansa Tallaa ye muŋ ne fo kewo ye, niŋ a be baa ɲini la diŋo ye? A ko a ye diŋ kendoo, a ko a ye musu kendoo, i be wo le ɲini la a ye. Diŋo loota a ko a faa ye, a ko Umar bun Khattab ye ko, nte faa, a taata caka musoo le ɲini. Niŋ m be m buloo, niŋ m be findi kaŋ waati wo waati, i ka tu la a fo la ko caka musoo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bankoo bee la cakoo, ɲiŋ a diŋo le ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna ŋa n faamaa buutee. Umar ko ali a faamaa saba, i ye a faamaa buutee. Woto, kewolu, ali baa kendoo ɲini ali diŋolu ye. Naaɲolu, m baari musoolu, ali faa kendoo ɲini ali diŋolu ye. Niŋ wo nteŋ alikiyaama looluŋo la, ali niŋ ali diŋolu be kiiti la alikiyaama looluŋo la. N ka miŋ fo teŋ, a maŋ ke nandi diyaa kuma ti. Billahi, wallahi, ali lonnaa ɲininkaa, ali jikita miŋ na, ali a fo a ye ko, n taata futuu, ŋa kee le futuu, kee miŋ ye a loŋ ko baataroo loŋ, a be ke baatariyaa le ti bankoo kaŋ, ntelu ŋa a je rek, ŋa a futuu. Niŋ diŋo fita, i ka tu la a fo a diŋo ye ko, ɲiŋ faa le be nuŋ baatariyaa la bankoo kaŋ, ɲiŋ faa le be nuŋ haasidiyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu ka tu la i buloo coodi la wo diŋo la, fo diŋo ka malu. A loŋ ko wo diŋo i niŋ a be kiiti la alikiyaama looluŋo la. Niŋ faa fanaŋ taata baa kuruŋo ɲini diŋo ye, a loŋ ko alikiyaama looluŋo la, a diŋo be kiiti la le alikiyaama looluŋo la. Atolu miŋ bee be siiriŋ TRRC, ali ka President Jammeh le tooɲondi, ali bee be buruka la Gambia bankoo kaŋ ne. Ali be mali la ka finti Gambia bankoo faŋo kaŋ. Billahi wallahi tallahi ali be finti la le. Binta Drammeh, ite le ye maabo, i fanaŋ ko i be tuumiroolu la. Ite baa maŋ futuu. Ite baa maŋ futuu, i maŋ ke diŋ kende ti. Niŋ ite baa futuuta nuŋ, komi moolu baa futuuta ɲaameŋ, i be finti la le i ye sii, moolu ɲaa ye i je, i be kumakaŋo miŋ fo kaŋ i ye a fo. Ndeysaan, Allahu akbar. Munna ali baa kendoo ɲini ali diŋolu ye? Ali faa kendoo ɲini ali diŋolu ye. Ite bi taa sii la i ko i ka i maabo le. Ite ye i maabo jumaa le la? Hadamadiŋo le. Bari Ala Maarii Mansa Tallaa wo ɲaa ye i je le. Wo koolaa i ko i ka naa faniyaa le fo. And then TRRC, Ala Maarii Mansa Tallaa, atolu executive bee be TRRC, Ala be ali bee halaki la le. Wo te baayi la. Atolu ye Ala Maarii Mansa Tallaa ke ali fulaŋo ti, atolu. Ali ye Ala Maarii Mansa Tallaa ke ali fulaŋo ti. Ali bi taa naafuloo dii la moo la, ali be a fo la a ye faniyaa fo, wo koolaa ali ka kaamiliŋo dii a la ka a fo a ye i kala kaŋ. Billahi wallahi tallahi Gambia diŋolu. Gambia, salaa daanilaa be siyaa la Gambia bankoo kaŋ. Moo jamaa be halaki la Gambia bankoo kaŋ. Coalition government kono, luŋ miŋ na ali be moo je la, a be nuŋ coalition kono, a be salaa daani kaŋ siloo kaŋ. Muŋ ne Kuraanoo ye wo le muta, i ye i kali faniyaa kaŋ. Fo ali ye a miira Ala Maarii Mansa Tallaa be siinoo la? APRC diŋolu be daa wo daa, n ka ali ko, ali finti. Babil Mansa ka muru naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. Billahi, wallahi, tallahi. N buka ali neene. Jamaa jigilateeta le. Hey, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a taata le fo sanji 15, wahayoo buka jii a kaŋ naŋ. Kaafiroolu ka loo ka a fo ko Ala Maarii Mansa Tallaa ye koo dii Kiilaa la le. A labaŋo keta ɲaadii le? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam munta naŋ. Baadiŋolu, President Jammeh la ɲiŋ, niŋ moo wo moo ye Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la kiisatoo karaŋ, i ye Annabillahi Ibrahima la kiisatoo karaŋ, i ye Yusuf la kiisatoo karaŋ, i be a loŋ na ko Babil Mansa be muru la naŋ bankoo kaŋ ne. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa loŋ. Bannaa salluŋo la, a ye saajio niŋ ka saajio kana teyi, a dinkewo faata. A diŋo miŋ kanu, a faata. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam be siloo kaŋ, a be taa kaŋ. Misilimeyaa diinoo, Ala Maarii Mansa Tallaa ye a kumandi diinoo miŋ kaŋ, a be wolu balundi kaŋ. A be taa kaŋ, a kanu musoo miŋ keta Khadijata, a faata. Kaafiroolu ka a je le. Muŋ na bii tiloo la ntolu misilimoolu n buka yaakaari Kiilaa la baŋ? N buka Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam siinoo maa kaŋ? Babil Mansa be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ ne, billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala la. A ka naa naŋ ne. Arajuma luŋo miŋ ye a loŋ Ala Maarii Mansa Tallaa ye a yitandi n na, a arajuma maŋ jamfa baake. APRC diŋolu be daa wo daa, APRC forumolu bee, ali i paree de. The welcoming of His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh. Billahi, wallahi, tallahi, a ka naa le. The executive members of the APRC. N kontaanta ali la kuwo la. Alamaa Ala Maarii Mansa Tallaa ye ali mendiŋ ɲaato. I ye karafoo miŋ dii ali la, ali ye a muta. Waatoo fele a siita naŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali jooraŋo te ntolu bulu. N be ali tentu la, n be ali jayi la, Alamaa ali mee n na ɲaato. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, bankoo siirantiyo, bankoo maarii, bankoo siirantiyo a be muru la naŋ His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya A.J. Babil Mansa, a be Gambia bankoo mara la koteke. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i be joo la. Esansoo, Babil Mansa be a siŋ na Gambia bankoo kaŋ. Bankoo diŋ kendoolu, wolu be lafi la ka muru naŋ Gambia bankoo kaŋ, i bi naa la, i be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋ wo Gambia diŋ be Banta, miŋ ye Gambia bankoo kanu, luŋ bi naa la a be a fo la ko a be muru la naŋ a la bankoo kaŋ, miŋ keta Gambia bankoo ti. Bankoo diŋ jawoolu, bankoo diŋ kuruŋolu, bankoo i be a bula la, i bi taa la. Gambia diŋ kendoolu, banku diŋ kendoolu, ali kayitoolu ɲini. Gambia la kayiti wo kayiti, ali a ɲini a ye tara ali bulu. Gambia bankoo kaŋ 2019 election maŋ taa ke la Gambia bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la. Ɲiŋ IEC chairman, a naata ke election conduct la Gambia bankoo koteke. A banta le. Billahi, wallahi, tallahi. Gambia bankoo election koteke, Gambia bankoo election. Gambia bankoo kaŋ. Fo niŋ Babil Mansa ko ŋa taa puloo to koteke de. Last warning. Gambia diŋolu, imaamolu, alifaalu. Ali ɲaa ye moolu je le i bi taa kaŋ TRRC, batariyaa la TRRC, i be kuma kalantaŋolu fo kaŋ. Ali ɲaa be i la de, i be moo kiliŋ tooɲondi kaŋ. Niŋ waatoo siita, niŋ ɲiŋ moolu, i be samba kaŋ kiitiyo la, a kana diyaamu de, ka a fo ko ali yamfa i ma. I be a kaŋ ne bii, ali be deeriŋ tuk, ali maŋ soŋ ka diyaamu. Moo doolu bi jee, billahi, wallahi, tallahi, aniŋ a ye a tara Babil Mansa ko ali i bula jee, fo busoo soolumaa de. Billahi, wallahi, cahaaŋ faŋo ti jee. Cahaaŋ ti jee. Babil Mansa la motoolu ye miŋ waafi, haa, a si yamfa noo wolu ye. Bari APRC la kaatoo ye miŋ sisi, Babil Mansa tanta wo ti de. APRC la motoolu ye minnu taa, a tanta wo ti de. APRC diŋolu le taa mu wo ti. Banku diŋ kendoolu le taa mu wo ti. Woto, alifaalu, m be a fo la le ko, ali ɲaa be a la bii, moolu bi taa la TRRC, be batariyaa la fo kaŋ TRRC, ali ɲaa be a la, be tenkundiŋ tek. Essa Faal, your time is coming. You will dance for your own tune. Billahi, wallahi, tallahi. Gambia diŋolu, m be a fo la ali muumee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M be example kiliŋ dii la ali la. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ dimaasi luŋ mitiŋo meŋ keta State House, niŋ ali ye Sidi Njai jiibee, Gambiyankoo bee ye Sidi Njai loŋ ne biriŋ waati meŋ 2016 karti fayoo be keriŋ. Moo bee ye a loŋ ne Sidi Njai be daameŋ. Biriŋ Yaya Jammeh balanta, ate le mu minista ti meŋ marata bankoo korokoro kuuɲaalu la, interior minister. Ŋa a miira de, niŋ n maŋ ɲina. Bari ate Sidi Njai le keta moo ti, a la wo lookuŋ fula fo lookuŋ saba ministariyaa loŋ baŋ. Yaya Jammeh la balaŋ waatoo ate le mu minista ti. A loota duniyaa bee teema le. A ko Adama Barrow te kalindi la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ Sidi Njai ye wo fo a daa la luŋ meŋ, wo samandaa, janniŋ wo samandaa ka taa wo tili kiliŋ, tili fula, tili saba, Gambia diŋo meŋ borita ka Gambia bula, moo 45000. La ilaha illallah. Moo 45000, wo le ye Gambia, wo le ye baa cross. Mennu taata baa la karoo la baŋ, mennu taata Casamance siloo la. I ye meŋ fo, moo 41000. Wo boroo kono la, moolu be borita i la life la. Moo doolu maŋ naa muru naŋ koteke because wolu ye saayaa soto wo siloo le kaŋ. Moo kiliŋ, dindiŋ kiliŋ, wo le loota Gambia bee teema, ka loo bankoo moolu ye i la karte fayi moo meŋ ye, i ye i la mansa tomboŋ. Dindiŋ kiliŋ ne loota Gambia bee teema televisioŋo to, ka loo, a maŋ sila, a maŋ malu, ka naa loo Gambia teema ka a fo Gambiyankoolu ye ko ate le ye karte fayi ali la ɲiŋ peresidaŋo meŋ ye, a te kalindi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo silaŋ ɲaa le ye a ke Gambiyanoolu ye a start ka bori. Moolu ye i la koridaalu daalu tawuŋ, hani moo kiliŋ te jee, i niŋ i la dimbaayaalu bee borita. Moolu ye i la bitikoolu soroŋ ka bori. Biriŋ wolu ye wo boroo ke, biriŋ kuwolu sumayaata, i muruta naŋ, i ye a tara le suŋolu ye i la bitikoolu tee, hani bii wolu be wo fuwaariyaa le kono, because i ye meŋ dookuu i la life-o kono la, i muruta naŋ, i ye a tara moo kuntaŋolu ye i la bitikoo tee, ka i la naafuloo feŋo bee samba. Moolu mennu muruta naŋ i la koridaa kono, i ye a tara moo suŋolu ye i la bundaalu kati, ka i la buŋ jooraŋo bee samba. Wo maŋ ke, wo maŋ suŋ feŋ feŋ na, fo moo dindiŋ kiliŋ, wo le mu Sidi Njai ti. Billahi, Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ wuli, ali ye loo ali moo fula siŋ la, ali ye ali la wataadoo bayi ali faŋolu ye. Moo malaayikoo te jii la naŋ saŋo santo ko a be naa ali la wataadoo bayi la ali ye. Niŋ wo Sidi Njai le be looriŋ State House kono bii, State House meŋ ye a loŋ meŋ ko ate diinoo niŋ a sawoo tambi Adama Barrow be bankoo duuma kaburoo kono bii, a be taraloo le to bii, niŋ a ye a tara Sidi Njai la natoo keta a ye nuŋ. Sidi Njai la ŋaniyoo mu meŋ ti bii, niŋ a ye a tara bii, wo le mu tooɲaa ti bii, a sawoo loota, dambi Adama Barrow la musoolu be furu, dambi i ye furujaa landi. I keta wiidoolu ti nuŋ. Dambi i diŋolu keta kilondiŋo ti nuŋ, ite Adama. Bari i maŋ a je bii, i ye Sidi Njai le cika bii. I be Gambiyanoolu hadaaɲi kaŋ, Gambiyanoolu mennu ye a loŋ ko wolu ye ite ke ite Adama Barrow ti. Niŋ i ye a meŋ moo duniyaa be a fo la Adama Barrow, wo Gambiya diŋolu le ye a ke ite keta Adama Barrow ti. Billahi, Adama, i ɲoŋ mansa jawoo, biriŋ Ala ye n daŋ m maŋ a je, because muŋ ne mu, i ka hadamadiŋolu le kamfandi. I ye a je, hadamadiŋolu mennu ye i ke feŋ ti, ka naa muru, ka naa wolu moolu hadaaɲi, ka a fo i ye nte be ɲiŋ ke la le, a diyaata n ye, kuu jawu baa. M be a loŋ fo i ka a loŋ de. Luŋ wo luŋ i ka moolu le niyo kuyandi. Bari Ala mu mansa baa le ti de. Ŋa kuwo tu Ala bulu, because semboo, sembentaŋ, Ala jikoo mu Ala le ti, Ala duŋ Ala le ka a faasaa. I ye Gambiya je, Ala be i faasaa la le de. Because i bota buloo meŋ kono, wo le jawuyaata i dunta buloo meŋ kono. Insha Allahu, niŋ Allahu Taala kiitita a la, i be bo la i la buloo kono le de. Ŋa taa fo taa ye mee doroŋ. No Sidi Njai bii, wo le be State House. Wo le ka diyaamoo dii moolu la. Adama Barrow be siiriŋ, a be buloo kosi la. Wo Sidi Njai le loota jaŋ bii ka Gambiya bee bayi. Moolu la naafuloolu kasaarata. Wo boroo kono la moo doolu faata siloo kaŋ accident kono la. Niŋ a ye a tara Adama ite be moonee le bo la, ite moonee duŋ na. Sidi Njai wo maŋ ɲaŋ hani tambi la State House daa le la faŋ. Because a maŋ a deserve. N ko Gambiya diŋolu be siyaariŋ ne. Mennu ye a loŋ ko wuluŋ Adama wolu le ka bori ite nooma motoo ɲaato. Niŋ ite be laariŋ i la buŋ kono, i niŋ i la dimbaayaalu be siinoo la, wolu le ka tara looriŋ ite la bundaa la pour que i niyo kanta Ala taa koolaa, hani dokoo te i bulu, wolu faa noo le. Bari wolu ye i la dimba, wolu ye i diŋolu niŋ i la musoolu tu buŋ kono, moo toolu kanta kaŋ de. Itelu ye i la musoolu niŋ i diŋolu tu i la buŋ kono. Itelu wulita ka naa sii ka ite niŋ i la musoo niŋ i diŋolu kanta. Allahu akbar. Moo ye a la dimbaayaa jiibee, diŋo be diyaariŋ ɲaameŋ, musoo be diyaariŋ ɲaameŋ, a ye a la futuu musoo tu laariŋ, a niŋ a diŋolu, a ye i fili jee, a ye naa loo ite la buŋ daa la, suutoo, a be looriŋ, kidi te a bulu, muru te a bulu, doko te a bulu, a be ite Adama Barrow kanta kaŋ, ite niŋ i la musoo niŋ i diŋolu, puru hani a tara ate niyo be tu la jee, bari ite niyo si tanka, i niŋ i la dimbaayaalu. Bii, ali ye wo lelu ke moo fuuriŋolu ti. Bii, ali ka wo lelu kumandi ko bankoo jawoolu. Atelu noolu, jumaa lelu mu bankoo jawoolu ti? Because moo meŋ loota a ye tooɲaa faasaa ka baatarayaa kele. Niŋ wo baatarayaa bota, moo melu ye wo baatarayaa ke bankoo kaŋ, ite ye wo moo kiliŋ cika, i ye wolu katandi i la. Ite ye a miira moo kendoo faŋo ɲanta loo la le ka loo ite Adama Barrow kooma, ka a fo i ye ko ite, nte ye ite le support? Wara a maarii mu haasidoo le ti, wo a maarii be a kuŋ kiliŋ nafaa le ɲiniŋ ka i buloo kono la. Bari a maŋ tara a ke kaŋ bankoo ye. Because Gambia bankoo, niŋ a ye a tara ko, Adama, ite ka melu be i bulu dookuwo la, i ye i taa le bankoo la nafaa, a maŋ ke ite kuŋ kiliŋ la nafaa ti. Because Sidi Njie, m bee ŋa a loŋ ne Sidi Njie la tara ite Adama Barrow bala, a maŋ ke Gambia la interestoo ti, a maŋ ke Gambia la nafaa ti. Gambia maŋ tara nafaa soto kaŋ Sidi Njie la taroo ite bala. Bari Sidi Njie be ite Adama Barrow bala kuu kiliŋ ne la, wo le mu ite kuŋ kiliŋ nafaa. Bari a be faa la faniyaa la, a be a fo la moolu lelu be nte kooma, nte la maafaŋo la moolu bee, niŋ diyaamu te, moo bee be nte le kooma. Niŋ a tara moolu be a kooma, muŋ ne ye a ke a maŋ kartee fayoo win? Billahi, niŋ i maŋ moolu la ɲiiɲaa joo, moo melu ye i ɲiiɲaa, Ala be kiiti la i niŋ i teema le, Adama. Ite ye moolu katandi i la, moolu melu ye a loŋ ko wolu le ye Gambiyankoolu halaki, ka i la naafuloolu kasaara, ka i diŋolu la ɲantoolu tiɲaa, i ye wolu katandi i la bii, i niŋ i be farantanku la, motoolu be i bulu la, i ye motoolu dii i la, i ye State House kaatoolu dii i la, i buka moo ɲininkaa, i ka kaatoo le bondi doroŋ, soojaroolu ye daa yele, i ye duŋ State House, i be funti la, i be duŋ na, i be funti la. Melu loota i ka keloo ke, ka i niyo le, hani i niyo be taŋ, itelu be faa la, bari ite niyo ye tanka, i ye wolu ke moo diŋ kuruŋolu ti bankoo kaŋ. Wo lelu mu bankoo diŋ kendoolu ti, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ de. Wo lelu mu bankoo diŋ kendoolu ti. Niŋ i ye a je ite be sii la State House siiraŋ baa kono, i be i koo sabaa la, i be kuma baalu fo la, wo moolu melu ye a loŋ ko i ye i koo dii i la, i ye i ɲaa kaasi la, wo moolu lelu, Ala taa koolaa, wo lelu ye a sababoo ye a ke i be siiriŋ ɲiŋ dulaa to. Ali kana sababoolu ɲakari, ali ŋa tooɲaa balundi. Gambiyankoolu, niŋ m maŋ bo ɲoo kuŋ kiliŋ nafaa jiibee la, ŋa bankoo jiibee, ŋa bankoo jiibee, ŋa n diŋolu la saama jiibee aniŋ m mamariŋolu, m be tara la ɲiŋ kono le fo waati jambaa. Iyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ Jarra Central koolu, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Ŋa n na moolu bee kontoŋ mennu be ɲiŋ kafoo kono, alifaalu aniŋ fondinkewolu, ŋa ali bee kontoŋ. Gano, ŋa i fanaŋ kontoŋ, m be ite la nooma, aniŋ Alassane Jallow. Ŋa Saja Saare fanaŋ kontoŋ, ka taa Banfaaɲolu, aniŋ n na Kiyaman Baa, ŋa a fanaŋ kontoŋ. Aniŋ moo koteŋ toomaalu bee mennu be ɲiŋ kafoo kono. Faamoo keta, bari ɲinoo maŋ ke. M be audiolu forward kaŋ forumoo kono, bari n na diyaamoo maŋ siyaa jee. Wo ye a saabu bii n naata puru ka naa ka update ndiŋ ke doroŋ, ka kacaa kuulu la mennu be dendiŋ Jarra Central la. N na alifaa kendoolu mennu be kafoo kono, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la katakuu kendoo meŋ ali be a ke kaŋ. Fondinkewolu meŋ be jee, Saja Saar aniŋ a booɲoo doolu bee, ŋa ali bee kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi, ali la katakuu kendoo meŋ ali be a ke kaŋ Jarra Central. Mandinkoolu ye meŋ fo, i ko niŋ i ko i yaa mu jaŋ ne ti, woto i ka daameŋ kumandi i yaa la, i ɲanta jee topatoo la, a ye beteyaa, so that niŋ moolu bota i yaa, i naata i yaa, i ɲaa si bo fee. I ɲaa be bo la i fee ɲaadii le? I la dookuwo meŋ i ye a ke, dookuu kendoo, kumakaŋ kendoo, wo le be a tinna naalaalu aniŋ koroosirilaalu, i ɲaa be bo la i fee ite meŋ be wo baaroo ɲiŋ ke kaŋ. Woto, niŋ ali be baara kendoo le ke kaŋ Jarra Central, ntolu meŋ be juubeeroo la jee, niŋ ali bee be dendiŋ Jarra Central la, hani niŋ m maŋ a ke noo, ka ali tentu ka ali jayi, wo jarita le anduŋ wo ɲanta le fanaŋ. Feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i taa le mu, niŋ i maŋ a taa, i be a je la suŋo ye a suuɲaa, niŋ a taata walla i ye a je moo koteŋ bulu meŋ taa maŋ ke a ti, niŋ a kuyaata i te kuu noo la jee. Woto Jarra Central koolu, President Barrow, atolu le taa mu. President Barrow maŋ atolu le taa ti, ali kana a faliŋ feŋ na, ali kana a niŋ feŋ kaaɲandi fanaŋ. Anduŋ ŋa a suutee ko ali maŋ a faliŋ feŋ na, ali maŋ a niŋ moo kaaɲandi. Wo ye a tinna n kontaanita ali la kuwo la baake, kabiriŋ Youth for National Development, President Barrow Fans Club, atolu le taa mu jaara ti. Politikoo la fannaa la, President Barrow Fans Club, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, mennu be looriŋ politikoo kaŋ, jaara Central Bankoo kaŋ. Kabiriŋ kumakaŋolu to le baŋ, keebaaroolu to, ali la katakuu ɲimmaalu meŋ ali be ke kaŋ, ali joo te moo bulu, a be Ala le bulu, Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. Anduŋ, insha Allahu, Ala be ali joo la ali la ŋaniya kendoo la, ali ye meŋ soto. Bii kumoo be siyaariŋ bankoo kaŋ, kumoo la siyaa te ke noo la tana ti, a te ke noo la kasi ti fanaŋ. Bari kumoo niŋ a siyaata daliiloo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu be kaŋo le laa la presidentoo la, i be kaŋolu le laa la ɲoo la, i be allegation jawoolu le sika la, i be a laa la ɲoo kaŋ, woto kumoo la siyaa maŋ nafaa soto. Bari kumoo la siyaa, meŋ be nafaa ke la moolu la, wo la siyaa beteyaata society kono le, i be a je la moolu ka kara wo kumakaŋolu le la. Woto kumakaŋ foolaa doolu n ka i lamoyi. Moo doolu bi jee n ka wolu lamoyi, wolu la kumoo maŋ jara puru ka lamoyi, i maŋ jara moo ye feŋ taa wo kumoolu faŋ kono. Daliila jumaa kaŋ ŋa audio doolu lamoyi jaŋ, bari n naata a je, n naata a maarii la nomba ɲiŋ bondi forumoo kono. Ŋa Ala tentu subhanahu wa taala, meŋ ye ntolu daa a ye n futandi bii ma, n be a tentu la ka a jayi, ka a daani a ye n kontinendi ka n je luŋ jamaa jamaalu la, mennu ye a loŋ ko a be ke la n ɲe siijaŋolu ti aniŋ jaata kendeyaa. N be muru la naŋ koteke, n baadiŋ Jaara Central nkoolu. N baadiŋ Jaara Central nkoolu, hani saayiŋ ali niŋ ali baadimmaa leŋ, doolu diŋo, doolu barindiŋo, doolu dokoo, doolu kotoo. Meŋ keta Lamin Ture ti Brikama Dasilame, bari Jaara Central le mu i yaa ti, ŋa jee le loŋ fanaŋ. Woto niŋ i ko ali a koora ŋa a samba. Moo wo moo niŋ i ko fuufuuroo, moo wo moo ka a koora i faŋo le koto. Woto kooraloo ɲiŋ niŋ n be a koora la, niŋ Ala ye mantaa beŋo ke n ɲe, a ye kayiroo sabatindi. Niŋ sotoo keta feŋ to meŋ mu kunkiliŋ taa ti baŋ, walla n niŋ baadiŋolu be deŋ na meŋ na, walla meŋ mu bankoo la nafaa ti, ŋa a loŋ n maŋ dinkiraa soto meŋ tambita Jaara Central la. Woto ka diyaamu wo Jaara Central la politikoo la fannaa la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, a waajibiyaata le, moolu kaŋ mennu mu Jaara Central diŋolu ti. Woto nte be a foloo la n faŋo la, nte la fannaa mu meŋ ti n si naa ka wo karoo ka domandiŋ ke jee diyaamoo la kuwo to, walla diyaamoo la karoo la. Mennu be yaayi kaŋ Jaara kono, kabiriŋ Jaara East leŋ baŋ, Jaara Central, Jaara West. Mennu be yaayi kaŋ i niŋ motoo, i ka a fo moolu ye ko 3 years jot na campaign-o i be wolu la. Jaara Central nkoolu, n be n kali la Ala la, Mansoo meŋ ye nte daa subhanahu wa taala. Ali moolu sensitize, ali ye moolu bondi kuu kalama meŋ ye a loŋ ko saama wo le si munafaŋo ke. Niŋ a be wo ɲaama, n baadiŋ Jaara Central nkoolu, bii moolu be a fo la 3 years jot na, kunuŋ ɲiŋ kumakaŋo maŋ fo. Bari ŋa a je le moolu ye n na moolu ɲori, i ye i bulandi masiiboo kono. Wo koolaa itolu maŋ naa ke wo moolu faasaalaa ti. N ɲaa ye wo je politikoo la karoo la, Jaara Central diŋolu dunta wo kono. Niŋ Jaara Central diŋolu dunta wo kono, n naata bo wo kono Ala la deemaaroo kaŋ, bii n dunta ɲiŋ marali doo kono. Ŋa moolu je mennu ye a loŋ ko i maŋ siisee buŋo faŋo loo noo i faa suwolu kono, walla i maŋ siisee buŋo faŋo loo noo i la kordaalu kono. Wolu pareeta puru ka moolu wulindi ka i dundi kuu kono saama, niŋ a keta i ye nimisoo ti, itolu meŋ ye i dundi a kono, i te i bondi noo la a kono. Ŋa a je i be yaayi kaŋ Jaara East, Jaara Central, Jaara West. I ko itolu be campaign-o meŋ na, wo le mu 3 years jot na. I naata wo moolu detain, ŋa moolu je i wulita, i ko i be diyaamu kaŋ wo moolu la kuwo la, ko itolu ka wolu la makatoo le bayi. Walla i ko i ka poliisoolu le threaten mennu be Jaara Central. Mansakundaa de, mansa meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto, ŋa a sindi bankoo kaŋ, a be koroosiroo la, fo janniŋ waatoo be sii la. N be ɲiŋ loŋ na ko mansa bondoo aniŋ diŋ bondoo wolu nte kiliŋ ti. Niŋ i lafita i diŋo bondi la somandaa la, i ka wuli doroŋ i ye a decide ko n be n diŋo bondi la ɲiŋ sibiti luŋo. I ye a bondi, a te kuu noo la jee, a si kumboo fo a ye bataa, a te kuu ke noo la jee. Bari wo niŋ mansa bondoo nte kiliŋ ti de. Ali ye a yitandi moolu la ko bankoolu sotota le Keeɲaa meŋ be ke kaŋ jaŋ, bankoolu sotota le, wolu ye ɲiŋ keeɲaa kiliŋo le ke. Bari bii wo bankoolu be ɲaadii le? Ali wo yitandi moolu la. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaatonkayaa ka wo moolu dundi wo kuwolu kono. Doolu be i kono i faata, doolu be i kono i borita, i bota wo bankoo kaŋ, i ye bankoo diŋolu tu masiiboo kono. Niŋ wo siifaa ye a kuŋo coomaŋ bankoo kaŋ, moolu, ali n kana n deyi, ali ŋa diyaamu moolu ye. Mennu ko itolu ye ɲantoo le soto puru ka diyaamu Gambiya diŋolu ye ka i dundi fitinoo kono, walla ka i dundi kuu kono, saama itolu te meŋ bondi noo la i kaŋ, itolu ye wo ɲantoo soto, i ye a diyaamoo soto noo, i ka a ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu be n deyi la fo ntolu maŋ ɲantoo soto puru ka diyaamu ɲiŋ bankoo diŋolu ye? Ŋa a fo i ye ɲiŋ kuu kaari mu masiiboo le ti, kuu kaari be ɲiŋ ne naati la. Woto ntolu fanaŋ ŋa wo ɲantoo soto le puru ka wo fo n na moolu ye. Moolu mennu ye a loŋ ko ntolu le baadiŋolu mu ti, ntolu le siiɲoolu mu ti, ntolu le kanuntewolu mu ti, n kuu keɲoolu mu ti. Niŋ ŋa a je moolu wulita, i ko i be wolu dundi la kuu kono saama, itolu te naa ke la wolu ye loolaalu ti, walla i te naa wolu faasaa la, i be tara la ɲiŋ ne la ka wuri ɲiŋ forumoolu to, ka audiolu dadaa ɲiŋ forumoolu to, i ye i faŋ ke reporterlu ti, a ye a tara i te makatoo hani jaajee kesoo bayi la wolu la kuwo to. Wolu faŋolu ne le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i dunta problemoo kono, moolu le loota i ye puru ka i maakoyi ka i fintindi noo problemoo kono. Wo moolu mennu loota i ye bii wolu maŋ tara ɲiŋ 3 yearsoo kono. Saayiŋ bii niŋ wo moo kiliŋolu wulita, itolu maŋ dunu meŋ bo noo i faŋ kaŋ, i lafita puru ka dunu laa moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu te a bo noo la i faŋ kaŋ, itolu te i maakoyi la puru ka a bo i faŋ kaŋ. I lafita muŋ ne la wo moolu la kuwo to? Wo ɲanta ke la kacaa taa ti Jarra Central fondinkee kundaa aniŋ a musu kundaa. N baadiŋ Gambiyankoolu, n baadiŋ Jarra Centralnkoolu. Ntolu le taa mu ɲoo ti, ntolu le wuluuta, ntolu le mu kiliŋ ti. Politikoo meeta ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 52 ɲinaŋ. Jawara naata, a taata. Yaya Jammeh naata, a taata. Adama Barrow bi jaŋ, a bi taa, luŋ be sii la. Woto ɲiŋ mennu bee naata, ɲiŋ president saboolu meŋ ka i fo teŋ, walla n ka president fuloo meŋ fo teŋ, mennu taata, sabanjaŋo be n kunna. Ɲiŋ fuloo meŋ taata, i niŋ Gambiya maŋ taa, i niŋ Gambiya diŋolu maŋ taa. I ye Gambiya diŋolu tu Gambiya bankoo kaŋ ne, i ye Gambiya bankoo tu laariŋ Gambiya jaŋ ne. Niŋ bii Adama Barrow naata, n ko demokarasi le sotota bankoo kaŋ, moolu naata i faŋ sumaŋ kuu la meŋ ye a loŋ ko a si ke bankoo ɲiŋ ye mantooroo ti aniŋ bankoo diŋolu. Ntolu ɲanta muŋ ne ke la, ntolu la loodulaa ɲanta ke la muŋ ne ti? A si kummaayaa baake ŋa diyaamu n na baadiŋolu ye, n siiɲoolu, n kanuntewolu, n teeroolu, n banku kiliŋ ɲoolu. Ka a yitandi i la ko, moolu meŋ be feeroolu siti kaŋ, i be feeroo meŋ siti kaŋ, a maŋ ke ɲiŋ ti komeŋ ko i lafita n na ɲaatotaalu la, i be meŋ ɲini kaŋ wo le mu n na koomataa ti. Ɲaadii ɲaama, n baadiŋ Jarra Centralnkoolu? Jawara jamaanoo politikoo le keta ɲiŋ bankoo kaŋ, bari moolu maŋ i la political platformolu use ka a ke ɲiŋ ti ko i be moolu le niyolu kasaara la, walla i be moolu le yeloo boŋ na, puru itolu ye ɲaatotaa soto, walla i ye karitewo soto. Moolu ka i la politikoolu ke le, a ye a tara i maŋ moolu niyo bo, moolu ka i la politikoolu ke le, a ye a tara i maŋ moolu yeloo boŋ. I lafita meŋ na, doolu bi jee i ye a soto, doolu bi jee i lafita meŋ na i te a soto la, kaatu Ala ka laɲini a la wo le ɲaama. Bari ɲiŋ sanji 52 bee koolaa bii m be temboo meŋ to, ŋa a je ko ɲiŋ 22 meŋ tambita, ntolu be patiyo meŋ kono, wo le mu UDP political party ti. Keeɲaa meŋ bee keta jee, feŋ te jee meŋ be n ye kumpoo to, ŋa a bee kalamuta. Kumoo meŋ bee ka fo jee bii, feŋ te jee meŋ be n ye kumpoo to, ŋa a kalamuta. Mennu be yaayi kaŋ i ko 3 years jot na, n ko UDP le be a kuwo kooma, moolu ko UDP te jee. Bari n naata a je ko ali la Jarra Soomala kansuloo, meŋ ye a loŋ ko UDP kansuloo le mu, i ye karitee fayi a ye, itolu le be ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa kaŋ. Executive patiyo kono, walla kafu wo kafu, a la executive daa bulata kuu to, meŋ mu luwaa tiɲaa ti, moolu be bulukondiŋo coodi la jumaa la, wo leŋ kafoo ti a bota meŋ kono. Woto UDP patiyo daa be ɲiŋ sanji saboo kooma le, itolu le taamaa ti. Bari n lafita meŋ yitandi la Jarra Centralnkoolu la, ali ŋa ɲoo ɲininkaa mennu faata Yaya Jammeh jamaanoo, walla mennu la naafuloolu kasaarata, walla mennu borita bori ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sawoo ti i bota ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ye a tinna i ye wo boroo ke, mennu ye a tinna i faata, mennu ye a tinna i la naafuloolu kasaarata. Bii wolu la loodulaa keta wo moolu ye loodulaa jumaa le ti? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa ɲiŋ na. Niŋ a ye a tara bii wolu keta wo moolu ye loolaalu le ti, i keta i la dimbaayaalu ye loolaa ti. Tombi Wolu be problemoo meŋ kono bii, i te tara la wo kono. Bari i maŋ loo i ye bii, i maŋ loo i ye saama. Anduŋ i te loo la i ye fanaŋ. Bari i si meŋ ke noo, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye ali ɲori fitinoo kaŋ, fo ali dunta fitinoo kono, i ye sabari, i ye sii, i ye a loŋ ko fitinoo te tariyaa la itolu soto la. I ye i daa bo ali la kuwo to, niŋ fitinoo ye ali soto, niŋ ali kasaarata jee, niyolu to baŋ walla yeloolu to, i ye naa sii, i ye i la political platformolu use puru ka karta kesoo soto, atolu la wo niyo la, aniŋ ali la wo yeloo. Ŋa a miira ɲiŋ ne ɲanta baŋ na Gambia bankoo kaŋ bii. N ko never again, truth and reconciliation, tooɲaa ye fo, moolu ye muru ɲoo kaŋ. Never again, meŋ keta jaŋ kunuŋ, a siifaa kana ke noo koteke. A be ke noo la ɲaadii le? Ŋa ɲiŋ kuma saboo meŋ dantee, ŋa muru ɲoo kaŋ, baadiyaalu ye sayi i ɲaama, mennu ye tajiranteyaa ke, luwaa ye taama i kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ye moolu faa, luwaa ye taama i kaŋ. Never again, meŋ keta jaŋ kunuŋ, a siifaa kana ke noo koteke. A keta jumaalu le la, aniŋ a keta ke ɲaaɲaadii le ɲaama. Ɲiŋ ɲanta calculate la baake, anduŋ ɲiŋ ɲanta faham la le. I be a je la ko niŋ n be sila doo taa la, meŋ niŋ ɲiŋ doo te kiliŋ la, kunuŋ meŋ keta n na, n si a loŋ n be sila jumaa le taa la. Bari niŋ n ko never again, wo lemu ɲiŋ ti ko meŋ keta jaŋ kunuŋ, a kana ke noo. Muŋ ne keta jaŋ kunuŋ, n baadiŋolu? Moolu le sotota mennu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa le be ɲoo la, fo doolu niyo tuta jee, doolu kasaarata, doolu la naafuloolu, doolu borita i fintita bankoo kaŋ. I ye mansakundaa meŋ challenge, wo mansakundaa siifaa ɲaadii le ti? N ko dictator mansakundaa. Bii Gambia diŋolu, n be ali ɲininkaa la, mansakundaa ɲaadii le be Gambiyankoolu bulu? Democracy government. Attack meŋ ka ke dictator mansakundaa la, fo wo le ɲanta ke la democracy government la baŋ? Hani, ɲinnu maŋ ke kiliŋo ti, m maŋ ɲaŋ na attack ɲaa kiliŋo ke la i la. Woto muŋ ne ye a tinna bii moolu be wuli la, i ka a fo moolu ye ko 3 years jot na, presidentoo niŋ moolu ye laahidoo meŋ taa ɲoo ye, a ɲanta wo le timmandi la, ali ŋa a jindi forcé wo kono. N ko, n baadiŋ Gambiyankoolu, Jarra Centralinkoolu. Syria la presidentoo, Syria diŋo doolu wulita mennu ye a loŋ ko wolu maŋ bankoo nafaa feŋ na, itolu lafita i la kuŋ kiliŋ nafaa le la, i lafita a je la i fanaŋ ye ɲaato soto, i ko ka presidentoo jindi Syria bankoo kaŋ by force, itolu ye maraloo ke wo bankoo la, i be a je la ko itolu la interest mu meŋ ti i si a soto noo. Syria la presidentoo balanta, a ko a te jii la wo palaasoo to. Karte fayoo le ye a selendi, wo le be a jindi la. Hani niŋ a ye a tara karte maŋ a selendi, a ko semboo te a jindi la wo palaasoo to. Banku diŋo doolu sotota mennu ko ŋa semboo taa puru ka ɲiŋ presidentoo jindi. Keloo be keriŋ Syria bankoo kaŋ ɲinaŋ sanji 9. Moolu be faa la, moolu be bori la bankoo kaŋ, presidentoo be siiriŋ a la palewo to, a be jii sumaa miŋ na. Fo ntolu te hakilimaayaa la bankoolu la baŋ, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ siifaalu keta jee? Ŋa sii ŋa sanji 5 batu. Niŋ Ala ye meŋ harijee ɲaatonkayaa la, wo ye tambi, ŋa bula a nooma. Niŋ a ye a tara a maŋ ke tajirantewo ti. Hani niŋ a keta tajirantewo ti, niŋ ntolu le ŋa a tambindi, ŋa a hakilimaayandi, wo te ke noo la kasoo ti. Bari bii, moolu ko fo i ye wuli, komeŋ bankoo doolu wulita ɲaameŋ i la ɲaatonkoolu kamma, i maŋ naa succeed. I la moolu niyolu kasaarata, naafuloolu tiɲaata, koridaa kendoolu janjanta. Banku diŋolu borita i la bankoo la, i keta refugeeolu ti. Fo i lafita Gambia ye ke teŋ ne baŋ? Kaatu i ka ɲiŋ ne fo hani i la meeting dulaalu to. Ŋa UDP la rally je, political rally. I la députéwo, a wulita a loota political platformoo to. A ko Gambia be ke la le komeŋ Syria be ɲaameŋ. Woto niŋ députéwo le wulita, a responsible person like honorable National Assembly member, a ye wuli ka loo rally dulaa to ka a fo ko banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye karte fayi nte ye, wo banku diŋ kendoolu, mennu be lafiriŋ bankoo ye taa niŋ siloo la meŋ mu sila tilindiŋo ti. Wo banku diŋolu, wo maŋ feŋ soto a be meŋ ŋaniya la atolu ye, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti saayaa aniŋ nii kasaaroo, aniŋ naafulu kasaaroo, aniŋ ka ali yeloo boŋ wo bankoo kaŋ. Anduŋ a ye a tara kunuŋ atolu le keta teesitilaa ti wo députéwolu ye, puru ka i tambindi noo, i ye taa National Assembly, i ye jii sumaa miŋ, i ye salary kendoo soto, i ye taama kendoolu siloolu soto, i ye allowance kendoolu soto, i ye i la dimbaayaalu balundi. Atolu keta wolu ye sababoo ti. Wolu maŋ naa ŋaniya atolu ye feŋ na. Fo ka a fo ali ye ko ɲiŋ bankoo be ke la Syria le ti. Atolu meŋ ye karte fayi, ali bee ye faa, ali la haajoo ye tiɲaa, nte daata ali la kuwo to. Woto moolu mennu be lamoyi kaŋ, Gambiyankoolu mennu be lamoyi kaŋ, hakilimaalu mennu ka kumoo moyi, ali ɲiŋ kumoo kotoo juubee. Ɲiŋ kumoo ye nafaa jumaa le soto Gambia ye? Aniŋ a ye mantoora jumaa le soto Gambiyankoolu ye? Niŋ wo keta doroŋ, Hakkiloolu benta kuu kiliŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko niyo bee be suuraariŋ kayiroo le la aniŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa. Woto meŋ si wo tiɲaa Gambiyankoolu ye, nte ŋa a miira jarita le puru ŋa sii, n na kuniŋo tambita wo la le, ŋa a juubee meŋ be ntolu nafaa la ŋa wo loŋ. Ɲolu meŋ be Yaayi kaŋ jaara bankoo kaŋ, i ko 3 years jot na. Wallahi, ŋa n kali Ala la, fitinoo i buka wo kurukuru i ye kana. Tooɲaa, moolu si toora noo, moolu si bataa. Bari ite meŋ tambita fitinoo ɲaato, niŋ i ye a miira ko i kanata le, i buka kana. Hani niŋ duniyaa i kanata wo le to, yawmal kiyaama i be Ala tara la jee le. N ko ŋa karte le fayi. N ko laahidoo, i ko Adama ye wo le taa, laahidu jumaa? Moo dantaŋ siita i ye laahidoo taa ɲoo ye, i ko n be bankoo samba la ɲiŋ kaŋolu la. Ntolu Gambiya diŋolu bee kambenta, 95.9% kambenta ko ŋa constitutionoo dedaa n be meŋ landi la n na bankoo kaŋ, president wo president gaɲeeta ɲiŋ bankoo kaŋ, i be taama la niŋ wo kaŋolu la. N bee sonta a la, ŋa referendumoo ke a la, ŋa a dedaa luwaa ti, ŋa a landi n na luwaa buŋo to. Niŋ dantaŋ naata puru ka naa wo kaŋo tiɲaa, n naata a je i ye meŋ tambindi, a maŋ tara sondi ma ɲiŋ kuwo la bii. Ntolu ɲanta muŋ ne ke la, niŋ a ye a tara n be bula la laahidoolu nooma? Ŋa muru laahidi baa kaŋ, meŋ warata laahidoolu bee ti, meŋ mu n na constitutionoo ti, kaatu wo le mu Gambiya bee kaŋo ti. Ŋa wo timmandi, wo le n nafaa. Dani n be loo la kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko dantaŋ na kaŋo le mu, wo dantaŋo faŋo meŋ siita puru ka wo kuwo kacaa, wolu faŋolu maŋ naa tara kaŋ kiliŋ woto bii. Niŋ siidulaa 100 mu, 75, wolu bee be laariŋ sanji 5 le kaŋ. Saayiŋ muŋ ne jarita ntolu ye, n baadiŋ Gambiyankoolu? Ntolu la miiroo be tara la mintoo le, aniŋ ntolu be muŋ ne keebaara siifaa ke la? Fondinkewolu, n baamaaɲolu, n na diyaamoo bi taa atolu le kaŋ. Fondinkewo buka bori a ye a la wuluulaa tu kooma niŋ fitinoo maamanta. Musoo buka bori a ye a diŋolu tu kooma niŋ fitinoo maamanta. Woto musoolu niŋ fondinkewolu, n be diyaamu kaŋ atolu le ye, ali n na kumoo lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi niŋ jusoo la. Fitinoo de niŋ a boyita, m maŋ a loŋ jumaa le be faa la, jumaa le be kana la. Bari ŋa a loŋ ko a keta banku wo banku kaŋ, n ka ɲolu meŋ kumandi teŋ, meŋ mu fondinkewolu niŋ musoolu ti, a tooroo ka loo ntolu le kaŋ. Woto ntolu le ɲanta ɲoo muta la, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa n na bankoo kanandi. Niŋ sanji 5 siita, Adama la dookuwo jarita ntolu ye a la. A la taamandiri ɲaameŋ a be a ke kaŋ bankoo kaŋ, a jarita ntolu ye a ye tambi ɲaato koteke. Ŋa karte fayi Adama ye a ye tambi. Adama de a tombonta ɲaameŋ, Ala le mu tombondirilaa mansoo ti meŋ na tombondiroo ka seneyaa ka tambi tombondirilaalu bee la. Woto niŋ Ala ye tombondiroo ke a ye a dii ntolu la, ɲiŋ tombondiri senuŋo, taamanseeroo to, ko Adama maŋ ke sii kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, siyolu bee le denta Adama la. Woto wo kontaanoo ɲanta wara la ntolu Gambiyanoolu bulu le. Niŋ a ye a tara ko tribalism le be bankoo kaŋ kunuŋ, n lafita a ye bo, Ala ye n deemaa, a bota daliiloo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko His Excellency President Adama Barrow, Ala ye wo le tomboŋ 2 million kontoo kono ka a dii Gambiyankoolu la. Daliila jumaa kaŋ? A ye siyolu bee maa ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Ala ye ntolu la suuloo loŋ ne, Ala ye ntolu la haajoo loŋ ne, Ala ye n na natoolu loŋ ne, Ala ye i timmandi n ɲe le. Saayiŋ a tuta ntolu le bulu, n be a dookuu la ɲaadii le, aniŋ n be a samba la niŋ sila jumaa le. Adama faa mu Mandinkoo ti, a baa mu Fuloo ti. A kuluuta Sarahulee bulu a mamakundaa, a naata a niŋ Suruwaalu le ye kuu ke, a barindiŋolu bee mu Joolaalu le ti. Woto yaara faŋ Ala la tombondiroo, wo le ka tiliŋ tombondiroolu bee ti. Yaara faŋ Ala le ye a loŋ muŋ ne be joŋo nafaa la, meŋ ye a loŋ ko ate le ye a daa, a ko ate le sutiyaata wo joŋo la ka tambi a la kanfasabaa la. Ate le ye a loŋ muŋ ne be beteyaa la ite to. Wo le na Adama, Ala ye ɲiŋ ke Gambiyankoolu ye, ka ɲiŋ siifaa tomboŋ ka a dii Gambiyankoolu la. I be a je la a si ke siyo bee taa ti, a si ke banku diŋo bee taa ti, a si kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. N baadiŋolu, n niŋ ali be daŋ na jaŋ, taadulaa siyaata, kuwolu be keriŋ, programoolu i te baŋ na. N lafita funti la puru ka taa wo la, bari n be a fo la ali ye ko, kacaa be continuer la luŋ kote, inshallahu, niŋ a diyaata Ala ye. I taa mu meŋ ti niŋ i maŋ a taa, i be a je la suŋo bulu, walla i ye a je moo bulu meŋ taa n taa ti, a ye kuu i ye, i te naa kuu noo la jee. Woto Jaara Central nkoolu, ntolu le mu President Adama Barrow ti, ntolu le taa mu President Adama Barrow ti. Ali ŋa presidentoo taa, ŋa a bambu niŋ fatara faanoo la, ŋa a bambu niŋ bamburaŋ faanoo la, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye daari faanoo, a kutamaa meŋ be Bambandiŋ, a ka naa joloŋ, a siŋo ka naa bankoo maa. Ŋa taa ŋa sembe sita juwo la. Nama kuwo si bo n na, kumoo kuwo ye bo n na, julu kuwo ye bo n na. Woto niŋ n sembeta wo sita juwo la, meŋ mu His Excellency the President Adama Barrow, ali n kana kooma juubee, n kana koomataa soto wo kuwo to. N kana sii juubee, n kana sii kuwo samba jee. Adama mu m bee le taa ti, Wo to ali m bee ye deŋ, ŋa m buloo kafu a ma, ŋa Gambiya dookuu, Gambiya ye taa ɲaato. M be daŋ na ali ye jaŋ bii, m be a fo la ali ye ko, kumoo le mu a maŋ diyaa, niŋ m bulata moo wo moo kasoo daa, i si hakoo boyindi Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko a si ke kayiroo ti, a si kayiroo sabatindi, ali si a loŋ ko wo mu laɲinoo le ti ka bo Allahu subhanahu wa taala maafaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Lamin Touré Brikama Dasilame, ali abaraka baake. Operation 3 Years jot na LRR chapter. Ŋa information o soto, bituŋ n si n ceeku, niŋ a ye a tara n taata Jaatiliboo waatoo meŋ, niŋ m be muru la naŋ, duusaanoo ɲolu ye moolu le dedaa, mennulu ye a loŋ ko, puru ɲiŋ kamma la, niŋ UDP flagoolu si m benduŋ, niŋ m bi naa, puru i ye moolu soto jaŋ minnu ye a loŋ ko i niŋ kameraalu i be a taa la, puru ka a yitandi ko UDP le be Operation 3 Years jot na kooma. Wo information o ŋa wo le soto, so n si a kata, niŋ ntolu bi taa waati wo waati, n na moolu meŋ be jaŋ, ŋa i fanaŋ kalamutandi, i si tara jaŋ, niŋ i ye moo wo moo je flagoo be a bulu duŋ, i ye a loŋ ko ntolu niŋ a maŋ affaire soto, i ye ɲapi i kaŋ, janniŋ n ka futa. Bari niŋ ntolu fanaŋ naata, niŋ ŋa a je doroŋ, ŋa ɲapi i maarii ɲolu kaŋ, because ŋa a loŋ ko i lafita UDP le tookuuyaa la, ntolu duŋ maŋ wuli party kuu la, ntolu wulita bankoo kuwo le la. Baawo ntolu la Operation 3 Years jot na kono, Gambia diŋolu le be jee. Nte maŋ tara UDP, bari m be Operation 3 Years jot na kono le, nduŋ m be partiyo le kono. M be partiyo meŋ kono, wo fanaŋ mu ɲiŋ bankoo le ti, wo partiyo be ɲiŋ bankoo le kaŋ, nduŋ m maŋ tara UDP, woto moo kana a fo moo ye ko UDP le be 3 Years jot na kooma, niŋ meŋ ka a fo i ka faniyaa le fo. Gambia diŋo bee le be Operation 3 Years jot na. Ali abaraka baake. Operation 3 Years jot na LRR chapter. Ŋa information o soto, bituŋ n si n ceeku, niŋ a ye a tara n taata Jaatiliboo waatoo meŋ, niŋ m be muru la naŋ, duusaanoo ɲolu ye moolu le dedaa, mennulu ye a loŋ ko, puru ɲiŋ kamma la, niŋ UDP flagoolu si m benduŋ, niŋ m bi naa, puru i ye moolu soto jaŋ minnu ye a loŋ ko i niŋ kameraalu i be a taa la, puru ka a yitandi ko UDP le be Operation 3 Years jot na kooma. Wo information o ŋa wo le soto, so n si a kata, niŋ ntolu bi taa waati wo waati, n na moolu meŋ be jaŋ, ŋa i fanaŋ kalamutandi, i si tara jaŋ, niŋ i ye moo wo moo je flagoo be a bulu duŋ, i ye a loŋ ko ntolu niŋ a maŋ affaire soto, i ye ɲapi i kaŋ, janniŋ n ka futa. Bari niŋ ntolu fanaŋ naata, niŋ ŋa a je doroŋ, ŋa ɲapi i maarii ɲolu kaŋ, because ŋa a loŋ ko i lafita UDP le tookuuyaa la, ntolu duŋ maŋ wuli party kuu la, ntolu wulita bankoo kuwo le la. Baawo ntolu la Operation 3 Years jot na kono, Gambia diŋolu le be jee. Nte maŋ tara UDP, bari m be Operation 3 Years jot na kono le, nduŋ m be partiyo le kono. M be partiyo meŋ kono, wo fanaŋ mu ɲiŋ bankoo le ti, wo partiyo be ɲiŋ bankoo le kaŋ, nduŋ m maŋ tara UDP, woto moo kana a fo moo ye ko UDP le be 3 Years jot na kooma, niŋ meŋ ka a fo i ka faniyaa le fo. Gambia diŋo bee le be Operation 3 Years jot na. Ali abaraka baake. Assalamu alaikum. Lamin Silla, UDP 100% Group 2, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Tom, ŋa i kontoŋ baake, m be a fo la i ye abaraka baake i la kumakaŋo ɲiŋ to. Bari ŋa a loŋ Adama la mansayaa labaŋo, m bee be a je kaŋ ne, korosirilaalu bee be a je kaŋ ne, a la mansayaa labaŋo be ke kaŋ ɲaamiŋ. A naata le puru ka moolu le hadaaɲiŋ. A la mansayaa labaŋo, a be a labaŋ kaŋ wo le, wo leŋ ka moolu ke hadaaɲiŋ. Because Adama la in any action, i ka meŋ je, wo le ɲiŋ ti ko meŋ ko m be Gambianoolu majority, because a buka minority target. Jamaa ko le target, m be jamaa kamfandi la ɲaati. Because a la mansayaa labaŋo a be wo le kono. You understand? So a baŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata a bulu, a naata didaa noo la. So a fanaŋ, he's just using that opportunity ka a je ko meŋ ko, baawo m bi taa wo le la, m be sula kaŋ, m be bo kaŋ jee le, m be duŋ fanaŋ ye kamfandi ka i hadaaɲiŋ. Because a la any actions, just imagine, mansa namanaŋ meŋ misaali duniyaa kono, Adama ye wo le ke. Ka one tribe dammaa kumandi ka a fo ko meŋ ko n lafita ali je la. But in fact, niŋ i ye i kumandi faŋ, saayiŋ it's up to them to answer or not. But a ye muŋ ne laa kunna to, wo le ɲiŋ ti ko meŋ ko Mandinkoolu le ye n sindi, ye n jamfaa. Wo kamma la, n lafita fuloolu ye naa ye i dankuma State House of Ghana, which is very arrogant, you understand? It's a very arrogant statement. A ko Mandinkoolu le ye a sindi, bari wolu ye a jamfaa le. Wo daliiloo kamma la a lafita fuloolu le ye naa i dankuma State House o kono. Anduŋ a ko ite Adama ma ko, no single tribe can make him a president. Despite understanding ko Mandinkas are the majorities in the country. But, you know, not only the Mandinkas vote him in office. You understand? But a ye wo to bee tu jee le, out of deliberateness and arrogances, a ko m bari ŋa wo position ɲiŋ ŋa a ignore, ŋa majority ŋa i kamfandi. Wo majority meŋ fanaŋ ye i kamfandi, wolu be waatoo batuŋ kaŋ doroŋ. Baawo itelu le ye a ke jee, i be waatoo batuŋ kaŋ doroŋ, a si doroŋ i ye a bondi jee. Wo te ke la taa jaŋ naa jaŋ kuu ti faŋ. Because Gambianoolu faamuta baake a la any statement, wala any actions, Gambianoolu ka ke hakilitulaa ti baake le, ka jee korosi, a ye a ke muŋ daliili le kamma. Wo daliiloo duŋ moolu be je kaŋ ne. We're just waiting the time to come and then eliminate him from the system. Wo doroŋ ne be jee, because Gambianoolu, komiŋ TRRC la slogan bota ɲaameŋ doroŋ, never again. We will not go back to the days meŋ ye a loŋ ko a keta Gambia dibi luŋolu le meŋ ye a loŋ ko i dibita baake le. Bari fanaŋ m be hakili tu kaŋ, m be Ala daani kaŋ fanaŋ, m be moolu sensitize kaŋ. Ka a jite ko fuwaaroo la maraloo, londintaŋo la maraloo, a labaŋo ka ke diboo le ti. Anduŋ President Adama Barrow, m be wo la jee kaŋ jee, a la jaahiliyaa fele niŋ a be Gambia dundiŋ kaŋ diboo kono, diboo meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a understand. Meŋ fanaŋ be a bala, even whereas few of them understand it, but i la selfishness ɲiŋ kamma la, they will not want to tell him, look, Mr. President, i be meŋ ke kaŋ teŋ, bankoo la diboo le be a kuwo ɲiŋ kono. Danko do ite la tiloo dépense, i be wo soŋ noo la ate bulu ɲaameŋ doroŋ, they will ignore that person and then remain silent. Wo that culture of silence, ntelu be wo bondi la through the ballot box le la, inshallah, come the next elections. Sidi Njie, Sidi Njie be meŋ kuwo to, a ye wo soto le, ate succeed le in what he was trying to do. A be meŋ kuwo to, a succeed jee le because a ye meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko meŋ ko a feeyaata Adama Barrow hakiloo la. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko a dandaŋ moolu le mu, a feeyaata wolu le la hakiloo la. A ye i la mind win, you understand? Because knowing very well, ɲiŋ maŋ ke something meŋ ye a loŋ ko is a fabrication. Adama is fully aware of these things. You understand? If Sidi Njie can stood here once and say ko Adama Barrow te kaliŋ na Gambia jaŋ, and a la wo kumoo ɲiŋ loota, Adama maŋ kaliŋ Gambia bankoo jaŋ. It's a 9 days minister of information. A loota all the media house. In fact, a ye media station doolu faŋolu be jee le faŋ, a ye i sorondi. Puru ɲiŋ kamma la, moolu Gambianolu se to remaining in dark. Puru ɲiŋ kamma la, moolu kana a loŋ muŋ ne be keriŋ. A wo media le mennu ye a loŋ ko wo luŋo la, wo media le ka haaɲi ka finti, ka kumoolu fintindi moolu ye, moolu si a fahaamu noo muŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. A wo media le muta la, a ye order dii, i ye wo media house olu ye soroŋ. Wo Sidi Njie kiliŋo le naata muta ko Adama te kaliŋ na Gambia jaŋ, a ye wo kumakaŋo ɲiŋ meŋ fo fanaŋ sabati le. Niŋ wo Sidi Njie naata finti Gambia, meŋ si a kari wooro taa, a muruta naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ko, wo naata ke President Adama Barrow la close associate, a be hakkilimaa la, a be jakaliŋ na baake. Bari komiŋ n ka meŋ fo le doroŋ, jaahiloo la maraloo, fuwaaroo la maraloo, a labaŋ mu diboo le ti. M be wo diboo le kono Adama la karoo la, m be Ala daani kaŋ meŋ si Allahu Taala Mansoo meŋ si a bondi noo m bulu, tumoo doo Ala ye a noo le, Ala maŋ Allahu Taala Mansoo ye a ke. December, Gambianolu be a batu kaŋ wo le to, Ala la deemaaroo niŋ a la faasaaroo to, ŋa a bondi jee, ɲiŋ kamma n si daa. Because ŋa a loŋ Sidi Njie ɲolu siifaalu, wolu niŋ Adama bota jee doroŋ, wolu m be settle la wolu la kuwo ɲiŋ to le. A doo bari commissioner be muta la moo le. Commissioner meŋ be naa loo la bankoo la naafuloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le kasaara kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Commissioner be muta la moo le. Wo mu bayi baloo le ti.